أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даь-наьна каша тӀа зерате ахар, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀара пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска да лов, пӀаьраска бий селхан, ерача дийнахьа малхбуза ламаз деча денз, кхоана Ӏуйре, шоатта дийнахьа Ӏуйре кхаччалца заман чухь я из. Цу заман чухь ший даь-наьна каша тӀа вагӀача сага, ухаш хинна саг вий, хӀара цу заман чухь, дизза хьажол, дизза Ӏумрат маьл хургба цунна, аьннад. Доккха ниӀмат дий-те. ХьажцӀа вагӀачун хьажол маьл хилий, ца хилий тарлуш ба, Дала къоабалдой хулаш а, къоабал ца дой ца хулаш а. Баге лорае еза, бӀарг лорабе беза, маьже лорае еза, хьажцӀа вар. А укхаза хьо хьай даь-наьна каша тӀа ухаш хинна вале, дизза хьажол, дизза Ӏумрат маьл болаш ва хьо. ПӀаьраска дийнахьа. Из маций, селхан сайран дӀайолаеннай из, кхоана Ӏуйре кхаччалца йола ха я из, цу хана чухь хьо вагӀача мегаш ва хьо. Цу маьлага кхоачаш ва хьо. Доккха дика да вайна Дала даьр.